Ibá Ar Vision News. Aijja 14 tarík Me 2013, mongolbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Proctor elakar mazé gór duar sára dukkót foijjé dé maincór ki hálot, correspondent ottú fúni só. Assalamu alaikum, aijja 14 tarík mongolbar 2013. Arkanor Proctor hoó de town híyanor mazé ekkán Dumfara buli ekkán fara asé, fara híyanoré goto Novemboror mazé Buddhist ókkole oindara di zalai diyé de híyanolla buli. E Dumfarar manúic ín de asé doriyar hañsat nuna cáthakkanor mazé asé, tará etodin mulat asé accíl. Toi ediyar tuwanor abas zettót mazé hóraf óiye, ói híyanolla buli ítara dhoraiyóre ikká ikká zaito sár, ar Moge de asé ítararé honomikká ozito no der. Ar government e ítararé honikka loitto soitto no der. Hé hotálla buli ítara raitiya 1:30 baze tulodi 2 bazar bútore de asé ítara but foriyóre sánda mazé de sairgán butottún ekkán but de asé andáror zoriya fattór mazé bari hái butor manúic beggún dúbi giyé, kintu 25 zon manúic baiccé. Te koribon de asé 180 zon lóti manúic mara giyé. Te héndilla Mongdu Busidongor mazé yó tuwanor zoriya ziín hálot hóraf óiye, government e hoódde ki, añára hoódde añára decót maincóre basaibálla buli aró de asé kucíc gorí de hén hoór, lekin ítara asé Buddhist ókkolore de asé basadde, Musolman ókkolore honikka loitto soitto no der. Ar Musolman ókkolore de asé mane oinno mikká zaibálla héndilla asé rasta no far, government e rasta no der. Iín óilde Ar Visionor hóbor. Assalamu alaikum. Aijja moósomor hóboror mazé beínna 8 bazer kiyas mozin Mahasen tuán ibá fúke edde uttore asté asté firi ene Borma edde Bangladecor bodharor uzu maribálla muk diyé. Mahasen tuán ibá 16 tarík edde 17 taríkor mazé Arakanor dóin mikká doriyar hañsar elakar mazé baibar alamot dahá zar. Saiklon tuán ibá ya asé dé inti fúke edde dóin mikká asté asté firi zargói, boiyar 1 góndaye 60 mail lóti baibó buli kiyas gorér. Saiklon tuán ibár zoriya Sagaing Daing, Mandalay Daing, Magway Daing, Chin State edde Arakan State or zaga zaga zor bicí óibo. Fura Bormar doijjar hañsar elaka edde doijjar hañsattí duñre doriyar mazé zore boiyare bicí óibo, leng ókkol doóñr doóñr maribó, ar kulot edde fanir mazé góndaye 40 mailottí 45 mail foijjonto boiyar baibó. 16 taríkot Arakanot doriyar hañsar elaka edde Bangladecot doriyar hañsar elakar mazé tuán ibá baibar andacá asé buli kiyas goijjé. Arakanor mazé asé dé dec bidecor NGO ókkolor hídayotor zoriya 200 lóti Rohingya Musolman ókkolore tuánottí basibálla ek zagattí ar zagar mazé but loi nizar goi diyére but yían Proctor elaka doriyar mazé dufi giyói. UN or mazé ham goré dé James Munor Associated Press or mazé hóbor diyé dé hóbor mozin dufi giyé dé inti 42 zonore ziyañta faiyé, ancto zon moralot faiyé, baki únore aijjó tuwai no fa buli hoiyé. Ehón doriya loi hañsé asé dé gór duar sára duk fadde manúic ín tuánor hótara asé. Dufi giyé dé but yíanor Rohingya ókkolore hókumotor intezam loiyéne ek zagattí ar zagat nizar buli UNHCR or zimmadar ezzon Barbara Menziye BBC re hoiyé. Tuán ibáttí basibálla Miyebongor elakat gór duar sára duk fadde kome edde Rohingya ókkolore ya táke dé zaga yíanottí ar zagar mazé foóñsai dibo buli hoi baade aijjó foóñsai no de. Muthé 40 gór asé dé Buddhist ókkolore héfazoti zagar mazé foóñsai di féillé. Miyebongor mazé fózzat gorónor zoriya Musolman 3666 zon lóti aijjó kemor mazé táka forer. Miyebongor Musolman ínore oinno héfazoti zagar mazé nizaibát ei zagar mazé asé dé Mog ókkole perecan gorér buli fúna giyé. Ehón tákedde zaga ín niyomottí bára nisor zaga de, étolla zoldi zaga bodoli dibálla UN e hídayot diyé. Gelle 3 din age Nasaka hodune bolazuri Bangali banaibar irada gori Mondur Hawar Bilot giyé buli korespondente e hóbor diyé. Lekin decóitta Rohingya ókkole Bangali banadde yíanor mazé eteraz goijjé. Zehón bolazuri Bangali banai nofarer, ek górottí ezzon ezzon dóri felaibálla irada yó goijjé. Lekin morotfuainún luwai giyé de yíanor zoriya ezzonó dóri nofare. Góror mazé baki accíl de miyalafuain ókkolóre sáin dibálla hoiyé, lekin miyalafuainde góror girósor ijazot sára sáin di nofaribóu buli hoi juab diyé. Ziyánolla guccá óiyene 12wán Ruáingar góror mazé luth-math gorí seder-beder gorí felaiyé. Nasaka ókkolé zulúm gorédde yíanolla Mondhúr Atahañsor fara asé dé iínor Ruáinga ókkol bicí perecanir mazé asé. Cántir intizamolla Turkittí Kurdish fighters foóila dái Irakor mazé góille ai. Amerikar CIA ejent ezzon jasusi gorér buli hoi Raciyaye dóri feillé buli aijja oficalor torfottí hóboror mazé hoiyé. Amerikar dhaktor ezzon Kermit Gosnellore bacca félade ham goré dé yíanolla ek nombor kúni buli hoi hosúri diyé. Borma Arakan Poktor elakar mazé Ruáinga ókkolóre nizor dé but ekkán duffé dé yíanot basaibar intizam gorér. Iín óiye dé Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.